kaisa kok muitu khlai rwo. Bisini sal se uainwi swlaijago hwnkhe, chini borokni life tangwi swlaijakya tongnai? Khwnadi, amo kaisa challenge se challenge amo. Batailaimungni challenge. Tabukni dino sabo bwskang thangman, sabo thangwi maya, amtwi haikha. Nono ignore khaikha ble. Okay, ang challenge no swlai rwnai. Amtwi haikha, nwng nini sago phan bacha rwdi je nwng sakno chikon swnamyawi kotor swnamdi. Nwng sakno kechen uansukyawi kwplai uansukdi nwng. Nwng nono tangwi ignore khaina nangkha na hwnwi nwng salsa changes lamao thangdi. Nono ignore khaimani salsa bo uansukthai kwlaina wngthwng. Ang amtwi hai borokno ang ignore khaikha, amtwi hai borokno ang sak nangya khlaikha hinwi salsa bo lachimung mannani twi nwng amtwi hai khe phan bachadi. Kaisa chini borok mwnwisini life change wngnai. Amono sakha ble bisini salse uainwi swlaijak twi wngo. Hwnkhe chini borokni tongmung tangwi swlaijak wngnai, hai da na? Yes, wngnai.